podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso i podcast Rugby Cymru. Helo a chroeso i podlediad ddiweddara podlediad Rygbi Cymru. Dwi fi Caron Harris a, fel arfer, Iestyn Thomas. Iestyn, siwr i ti? Ie, yeah, good diolch. Um, yeah, fel, mae'n just, just hapus i fod yma. Dwi wedi groesi'r uh, pwynt pŵer. Uh, yeah, fi, fi, fi ddal yma. Ie, yeah, uh, os ydych chi heb wrando i uh, bodlediad diwetha, uh, newyddion mawr da ni i drafod oedd pwynt pŵer Iestyn, um, oedd yn rhan o'i gwrs uh, siarad e then. Ie, yeah, wel, bach, bach o stressed uh, ar y dydd, ond fi, fi, fi ddim siŵr beth ydi digwydd, ond o'n i just, just i fel newid switch rhyw reswm pryd ni di sefyll lan o agor y pwynt pwer o flan pawb. A ie, yeah, o'n i'n meddwl di mynd yn dda, achos o'n nhw ddim di meddwl mynd, fe di mynd yn dda, well, it's, not, it's out of my control. So, uh... Ie, yeah, dim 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 free fall, efe? Os ti'n cael e, ti wedi llwyddo, oedd yn, be oedd hwnna, di Gwener diwethaf efe? Ie, ie, prynhawn di Gwener, ie. Ie, yeah, ti'n neud hwnna prynhawn di Gwener, o'n i'n paratoi i fynd lawr at Barc yr Arfer i helpu mas yn y tryciau tro cyntaf y BBC, a oedd hwnna'n, uh, wel, o'n i'n joio'r gêm tan um, Awr y sgrin, meddwl. Pardon? Awr y screens yn, yn y truck. Wel, ie, yeah, digon o screens yn y truck, o'n nhw'n gweithio, the comms ddim yn gweithio rhwng y refs, ond anyway, mae hwnna'n uh, thema sydd wedi bod yn digwydd. Mae'n stori penwthnos uh, comms dyfarnwyr, oherwydd uh, mae ma fe'n anffodus, ond ie. Yeah. Mae wedi bod bach o thema ar blwyddyn yn ddiwedd ar UFC mor belled. Mae'n problem dy Scarlett, mae'n gwneud problemau dy bod yn cwpl o'r gemau, oedd problemau yn y gweilch lan yn Lundain, fi'n credu. Be ti wedi gwneud ohono fe? Mae fe'n... Um, dyle fe ddim digwydd ar lefel yma o'r gêm, ydw e? O na, ond o'n i wedi gweld ar dydd Sul yn, yn Rodney Parade, oedd, oedd yn bach yn mess. A oce, okay, mae ma dyfarnwr dim ond, mae fe dim ond clywed beth mae'r dwy, dwy touch judge yn dweud, that's the old school way o dweud e. Mae ma, da, ma dad di fod arno fi, herwydd uh, fi'n dweud assistant ref, ond on mae dad yn, yn pendant mae fe'n touch judge, so fi'n fi touch judge nawr. Ond, um, yeah, so, mae fe'n hynod o anodd fi dyfarnu gêm. Os mae'r dwy person ar ochr ti a'r un dyn, dy'r TMO ddim yn gallu, ti ddim yn gallu clywed nhw, wel, fe bron yn amhosib. Ond dylen nhw wedi sortio allan cyn wneud penderfyniad fel, mor, mor mawr yn, yn gêm dreigiau. Ond, um, ond ie, yeah, fi credu, ni wedi gweld cwpl o siample ble nhw wedi falle stop o'r cloc a wedyn wneud y peth neu cyn yr ail hanner siampl, maen nhw, mae rhywun yn dod ar a, a, a newid y problem. Ond, ond ie, yeah, dyle fe ddim wedi digwydd yn, yn y cynghrair yma, yn enwedig yn y gêm proffesiynol. Ie, yeah, o'n i'n um, ni'n gallu clywed y drafodaeth, cos ni hefyd yn gweithio yn y trucks y dydd Sul rhwng, um, ddim yn y truck uh, oedd lle oedd uh, y TMO, ond o'n i'n gallu clywed y trafodaeth rhwng y TMO a'r, uh, a'r ref, a beth o'n i'n ddweud, nid y host broadcaster, nid BBC, S4C, RP, pwy bynnag sy'n sy nid y comms rhwng y ddau, ond ni sydd obviously yn rhoi lluniau iddyn nhw, a oedd e bach yn rhwystredig i ddweud y cyfan, fi'n credu. Um, mae ma fe angen gwella, cos mae gêm rygbi anodd iawn i, i fod yn dyfarnwr ar, ar amser y gorau heb um, feddwl am broblemau technegol, felly um, gobeithio mae hynny'n wella yn y dyfodol. Um, lle arall oedd ti dros y penwythnos lan yn Ponty, efe? Ie, yeah, ni lan Sardis Road, wedyn ni hedfan, wel, ni'n meddwl ni hedfan, ni yn rhy eitha gyflym, ond ni, ni just, just about i gweld gêm y Gweilch. A, um, yeah, um, buddugoliaeth dda i Pontypridd i fod yn onest. Um, mm. Dwy fuddugoliaeth uh, yn dwy gêm cartre diwetha nhw, so gobeithio bydd, um, wel, mae, mae trip dyn nhw i Aberafan ar y prysnos. A, wel, y, y ddwy y gêm gyntaf fi 'da Pontypridd oedd lawr yn y Talbot Athletic Ground, a oedd Pontypridd di ennill yn y cwpan fi'n meddwl. Wedyn, ar ôl Nadolig, yn nhw wedi chwarae yn y cynghrair, oedd Pontypridd wedi ennill eto. So, gobeithio, nawn nhw wneud e tri ar y spin, ond ie, yeah, buddugoliaeth dda. Ie, yeah, mae wedi bod yn cyfnod anodd i Pontypridd yn ddiweddar, felly neis i nhw gael buddugoliaeth, a falle maen nhw'n gallu baco fel lan yn erbyn Aberafon. Fi'n edrych ar y gynghrair 'na, man a man, dechrau 'da'r Indigo Prem, wneud rhywbeth gwahanol fel arfer ni'n neud ar y diwedd, wnewn ni ar y dechrau. A beth, beth ti'n ei ddeud o'r gynghrair mor belled? Cos mae ma 'na gap ma' amlwg nawr rhwng y timoedd gorau a'r lleill yn does? Ie, yeah, yn anffodus, ond yn personol mae fe'n cynghrair really dda. Herwydd, os ti'n mynd i ysgrifennu fel match report neu gweithio yna, mae fe'n ma fe wych. Herwydd, dim screens, mae dim, fel ni wedi gweld, mae dyfarnwyr gallu siarad i gilydd heb problemau technegol. Ond ie, yeah, ma fe'n, os chi'n rhywun sy'n eisiau mynd mewn i byd o ysgrifennu amdano rygbi, mae fe'n wych oherwydd chi rhaid i fod yn gwybod beth sy'n be sy digwydd, oherwydd os chi ddim, chi'n colli mas ar rhywbeth a gall rhywbeth difrifol digwydd. Ond ie, yeah, mae fe'n ma fe anodd oherwydd mae Llandyfri, nhw wedi bydd i Pontypool ar y penwythnos a fuddugoliaeth dda i nhw, a fi'n credu maen nhw dal top y cynghrair. Yeah. O, oh, fi ffili cofio pwy arall wedi chwarae. Oedd Casnewydd 'di bydd i Caerdydd yn y Parc yr Arfe. Fi O oh, ie, yeah. Buddugoliaeth dda i Gasnewydd draw fan'na. Mae'n ma amlwg, ni'n gallu gweld bod Caerdydd, maen nhw'n colli ambell i chwaraewr o flwyddyn diwethaf, yn dyn nhw. Bois fel Alex Mann, Evan Daniel, ambell i ganolwr 'di mynd lawr i'r cynghrair yn Lloegr 'fyd. So, ma' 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 nhw'n nhw heb gwbl o chwaraewyr a ma' ma' Casnewydd yn hedfan ar y foment wrth gwrs, dim ond 'di colli un gêm mor belled a maen nhw pedwar pwynt tu ôl Llanymddyfri ar ben yr Indigo Premiership gyda gêm yn sbâr. Y, y, y syndod wrth gwrs yw Pontypool dal i fod, er nath nhw golli fel ti'n sôn, maen nhw drydydd yn y gynghrair. Allan nhw barhau yn y safle yna, ti'n credu? Wel, fel ni wedi gweld nhw yn erbyn Pontypridd a nhw wedi bydd i Lerpwl Vale wynebu wythnos wedyn. Maen nhw, ma nhw gallu ennill gemau, a dyna beth sy'n bwysig. A pwy yw'r falle maen nhw gallu... O right, maen nhw wedi colli ar y penwythnos, a maen nhw chwarae tîm wych yn Llanymddyfri, ond gallen nhw parhau a dal fel rhywle fod yn y top pedwar ar diwedd y tymor. Ie, yeah, gêm arall oedd ar S4C dros y, wel, nid y penwythnos, ond nos Iau. Pen y Bont yn fuddugol lawr yn y nol yn erbyn Neath. T'mo, Castell Nedd, sori, dylwn i gweud, Castell Nedd, ie. So, be, be byddech chi'n dweud amdano nhw nawr? Maen nhw'n nhw heb fuddugoliaeth, ond maen nhw wedi bod mewn bron bob gêm, ydyn nhw? Maen nhw wedi bod yn... Mae llawer o gemau allan nhw wedi ennill, allan nhw wedi ennill yn erbyn Pen y Bont yn nos Iau. Maen nhw angen cael y buddugoliaeth yna, falle wedyn felly nhw'n cael rediad, ife? Ie, yeah, a fi'n credu dyna beth yw'r problem, maen nhw eisiau ennill gêm i just dechrau adeiladu. Maen nhw wedi fod yn rili really agos, o'n nhw wedi colli yn erbyn Pontypridd gan bwynt. A o'n ni ar y gêm na, a os oedd ddim cic-off di cymryd gyflym, but dyled Castell Nedd i ennill oherwydd bydd cic hawdd o flaen y pyst a bydden nhw wedi di cael mwy o bwyntiau a no, 3 pwynt bydd gwahaniaeth. Ond nhw, nhw yn anlwcus, o rhaid oedd y tywydd falle di helpu nhw mewn rhyw ffordd. Mae Pen y Bont di cael dechrau sigledig i'r tymor. Ond, wel, pob clod i Luke Price, oedd e wedi chwarae really, really dda ar nos Iau. Do, nath e, nath e. A, ti'n gallu gweld y dylanwad mae fe'n gallu cael, ti'n chwaraewr sydd wedi chwarae ar y lefel ucha, ranbarthol ar gyfer y Gweilch yn yr cam lawr mewn ffordd falle. i'r i'r uh, i'r 11 Prem, ond yn chwarae'n dda. Ie, fel ni'n sôn, Ebbw Vale nawr, y Glyn Ebwy, sori, fi'n wastad yn gweud Ebbw Vale, Glyn Ebwy, ti'n gywir, gyda 30 o bwyntiau, maen nhw'n bedwerydd, 10 pwynt tu ôl i nhw yw Merthyr, a wedyn Aberafon, Caerdydd ac yn y blaen. Ife y pedwar 'na sy'n mynd i aros yn y pedwar ucha? Llan, Llanymddyfri, Casnewydd, Pen-y-bont, sori, Llanymddyfri, Casnewydd, Pont-y-pŵl a Glyn Ebwy. Wff, wel, mae hwnna'n anodd oherwydd mae, mae dal llawer o rygbi i chwarae. Na, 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 na. Cer off the fence nawr. Fi moyn ateb. Ateb, to. Fi ddim yn mynd i ddweud cartre am y cwiz i, i, i ddweud, so fi dros y lle i gyd, ond o, fi credu mae Llanymddyfri, fi credu maen nhw'n mynd i, mynd i fod yna. Mae Casnewydd mynd i fod yna, maen nhw wedi cael dechrau really dda i tymor. Pwy oed y Caerdydd, falle gall nhw dod mewn, ond mae, mae chwaraewyr yn mynd i fod bach yn dyn oherwydd dy'r, dy'r ranbarth Caerdydd. Ond, ond ie, yeah, os, os mae Pontypool gallu dal y momentum i fyny, dylen nhw gorffen yn y pedwar ucha, mae fi'n siŵr bydd Glyn Ebw rhywle yn pryd mae'r mae tymor ar ben. Ie, yeah, tîm ifanc dyn nhw blwyddyn diwetha, maen nhw wedi tyfu ers ni, a maen nhw'n edrych fel maen nhw'n uh, siawns go dda er maen nhw wedi colli yn Pont-y-pŵl y cwpl wythnosau yn ôl. Reit, wnawn ni symud ymlaen i sôn amdano rhanbarthau nawr. A, wel, ffaith dath mas ar ôl y penwythnos gan, fi'n credu Scrum 5 dath fe mas, oedd oedd y tro cyntaf erioed i bob rhanbarth golli gytre ar yr un penwythnos yn y URC. Pa gêm ti'n moyn dechrau 'da? Caerdydd? Caerdydd yw probably yr un fwyaf positif yn dyw e, yn erbyn y Bulls? Ie, yeah, wel, fi'n credu ar penwythnos, os oedd y gemau felly bach yn wahanol, ni, ni dod ar y pod a ni gallu sôn amdano tri fuddugoliaeth. O'n nhw'n tri gêm, wel, agos dros ben fi gweld y, y Scarlets yn wedi colli gan bwynt. Oedd y Gweilch ar y flaen di a 5 munud ar ôl, oedd Duncan Weir, Glasgow di ymateb nôl dy'r sgarmes. A wedyn mae Caerdydd di chwarae'n really positif yn erbyn y Bulls, ond mae'r mae scrum a'r llinell di fod yn, yn arf iawn dy'r Bulls, a maen nhw wedi defnyddio hynna yn y chwarter ola. A maen nhw'n tîm sy'n gwybod sut i ennill, yn enwedig gemau tyn fel yna. So, ie, yeah, mae ma fe'n anffodus i gweld y, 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 y Ystadegau. What, what is a stat yn y Gymraeg? Ystadegau, ie, ie. Ystadeg. Ie. Ie, yr ystadeg, fi'n credu. Ie, sy'n siŵr am ni. Ond, ie, fi'n credu, mae ma fe'n ma fe anodd i weld pedwar colled enwedig yn, yn gemau catre, ond so ma, ni, ni, mae pawb wedi sôn amdano fe dros y flwyddyn diwetha, ni wedi cael amseroedd really wael, wael iawn dy, dy ranbarthau, yn enwedig yn ariannol, a well, gobeithio gallai fe, gobeithio dy'r penwythnos hyn, falle mae ma, ma, ma fe gallu mae'r mae carfan ifanc gallu datblygu, wel, dy'r pob rhanbarth, gallu datblygu a falle os maen nhw ddim yn ennill y gêm hon, falle rhyw ffordd lawr trwy'r tymor, maen nhw'n gallu gwneud y gyferbyn a ennill pryd maen nhw, wel, falle maen nhw'n colli, ond ie, yeah, mae ma fe'n ma fe anodd, ond gobeithio maen nhw'n gallu datblygu a, wel, mae'n mynd i fod un o'r eiriau mwyaf fi'n ei defnyddio i'w datblygu dros y tymor nesaf, oherwydd maen ma nhw yn. Ie, yeah, ti'n sôn am y datblygiad na, fi'n credu tîm sy'n colli, sy'n colli ambell i chwaraewr ar y foment i Gaerdydd, wrth gwrs mae gynnyn nhw gymaint o anafiadau, wrth gwrs mae Scarlets gyda anafiadau hefyd, ond Mae Caerdydd, maen nhw'n colli ambell i chwaraewr yn enwedig yn y tri ôl, er nath y tri ôl chwarae'n dda iawn yn Edinburgh Bulls, rhaid gweud, yn enwedig Harry Millard, Harry Millard mas o safle ar yr asgell, a Grady hefyd allan ar yr asgell arall. Ond oedd, oedd e'n braf weld y, y chwaraewyr hen yn dod nôl, Wel, does dim hen, ond fi fi 'di heneiddio Lilo cwpl o weithiau, dwi'n gael fe'n 40, ond dim ond 36 neu 37, so, t'mo, pa mor braf oedd gweld perfformiad mor dda ganddo fo, o feddwl oedd e heb glwb rhyw dwy, tair mis yn ôl. O, dda, mae dealltwriaeth gwych dy fe amdano beth yw tackle a beth yw ruck. O'n i ddim... Yeah, wel. I ddim na cyn nos Wener, ond nawr, ond on fi wedi dysgu rhywbeth dros y penwythnos yw, yw sut mae, sut mae, sut mae chwaraewyr gallu rhoi drod ymlaen os mae fe'n tackle, a wedyn mae rhaid i cael dwy trod yn ôl os mae fe'n, os mae ruck yn, yn cael ei sefydlu. So gobeithio mae hwnna ddim yn rhoi unrhyw penderfyniad yn y dyfodol, mae'n falle gobeithio mae ddim slow-mo replays os, os mae trod o flaen neu, neu ddim, ond, ond ie, yeah, wedi chwarae really dda. A, wel, oedd, oedd, fel ti wedi sôn amdano Millard, oedd e'n wych. Um, Mae ddim wedi cael llawer o cyfleon, ond oedd wedi dod mewn, oedd wedi chwarae dda yr wythnos diwetha yn Llanelli, ond oedd e, oedd e'n real, real stand-out i fod yn onest. A, wel, mae'n braf i gweld Lilo dod mewn a sgori cais na, herwydd oedd yna bron di newid y gêm, a falle mwy o momentum i Caerdydd, ond oedd yn ffodus, oedd, oedd Packer Bulls falle rhy gryf yn ewedig dy Wilco Low, mae, mae fe'n mae fe rhyw dalent, herwydd mae fe jyst gallu sgrymio. Fi credu os mae'r gêm yn chwarae nawr, mae, mae fe dal na yn, yn neud rhyw sgrym dy rhywun. Fi ddim siŵr pwy, os, os oedd pawb wedi mynd adre, fi credu mae fe dal na. Fi'n ni'n dwlu weld rhyw fath o scrum off yn digwydd rhwngddo fe, Frans Malherbe, uh, Adam Jones yn his David, Carl Heymans, dod nhw nôl, gweld rhyw fath o scrum off rhwng nhw gyd a gweld pwy bydd y buddugol. Bydd rhaid cael fel balance, bydd rhaid i cael pump ar y pen tin, a wedyn pump ar, y, ar yr ochr arall. Yeah. Wedyn, wel, fel ie, yeah, wedyn, wedyn maen nhw'n gallu cael battle go iawn wedyn. Wedyn, os mae, os mae really special sy'n chwarae ar y ddwy ochr, wel, fel, maen nhw'n cael fel automatic pass i'r knockouts. Felly, syniad yn dod lan ar, ar ôl cwpl o wythnosau. Ie, yeah, oedd, oedd Wilco Low yn anhygoel ar yr wythnos. Sgorodd Bulls cais wych fyd trwy papur gyda nhw. E, wylio fe edrych ar yn ôl, cos mae fe'n anhygoel, derbyn y bel, yn ddofn, wedyn pas hir, mae fe bron o 15 i 15 yn cyrraedd dros y ca, a wedyn o, pas wrthol gan y canolwr, yr enw wedi mynd mas yn hen i nawr, y canolwr allanol i'r Bulls, a mae fe'n rhoi mas y cefn, a wedyn Creel yn cico bel dros y top i'r papur, mae'n o, gais bendigedig, rhaid dweud. Ond ie, yeah, nath Caerdydd ymladd yn ôl, a ch'mo, oedd cyfle dyn nhw i, i ennill y gêm ar y diwedd, i fod yn onest. Yeah. Ife, mae hwnna'n nawr y trydydd gêm i Gaerdydd colli o fewn 7 bwynt. So, bod, bod yna, there or thereabouts, maen nhw'n gweud yn Saesneg, bod nhw bod yna, gallu ennill y gêm, a heb llwyddo i gael y fuddugoliaeth. Ife yr brofiad, diffyg brofiad hyn yn y tîm sy'n costi nhw ar y foment, falle yn enwedig yn, yn safle pwysicaf fel maswr? Wel, o'n i'n meddwl oedd Dybia wedi chwarae dda. Anffodus, nath Albert Robson dod mlaen a falle ddim gêm orau fe wedi cael. Oedd chance dy fe i profi pwynt a dweud os mo fi, fi dal na. Mae fe dim ond just, mae fe dim ond just Tinus de Beer, ond na'n ffodus oedd falle gêm cico fe bach yn rhy byr. Ond falle moment, moment fawr fel cwpl o llinellau sydd falle ddim wedi mynd yn, yn iawn. A smo, ma, ma nhw'n adeiladu lan, a wedyn os chi'n edrych nôl, a chi'n colli gêm o cwpl o bwyntiau, chi'n meddwl, oh, dylen nhw wedi cymryd chance na, neu dylen nhw wedi cymryd chance arall. A ie, yeah, mae ma fe'n anffodus, mae llawer o brofiad yna. Ni wedi sôn amdano'r ni wedi sôn amdano Lilo, mae, mae Halaholo yna hefyd. Ond, ond ie, yeah, falle, wrth gwrs, mae'r mae chwaraewyr ifanc yma, maen nhw yn mynd i dysgu, yn enwedig dy'r bach o'r ifanc, mae'r enw wedi diflannu. Evan Lloyd. Evan Lloyd, ie. Yeah. Mae fe'n anodd herwydd mae, mae Lewis Lloyd o'r gwych, mae Evan Lloyd dy, dy, dy Caerdydd, wedyn mae Ethan Lewis dy'r gwych, so mae'r pen... Ie, yeah. A mae Evan, Evan... Evan Daniel. Evan Daniel, ie. Oh. Evan, Evan Phillips ys mynd nôl. Ie, mae fe jyst... Scarlett, ond wrth gwrs, mae fe'n fforddi, rwy'n. Mae jyst i gyd yn, yn cymysgu lan i fi, so... Ond ie, yeah, os maen nhw'n gallu wneud falle fix really bach dy cwpl o adegau'r gêm, so mae fe'n ma fe canlyniad gwahanol. Ie, yeah, ti'n sôn am Arwel, o'n i'n credu oedd Arwel yn trio gwneud gormod fyna. Oedd e'n trial pob cic bron yn cael 50-22 neu o'n nhw'n dod bant ochr ei droed e yn eitha aml hefyd, y ciciau i'r Ystlys. So, bach, bach o siom. Fi'n credu, os ti heb ware yn y tri gêm cychwynnol, bod ar y fainc dwywaith heb ddod mlaen, wedyn ti falle yn ceisio gwneud gormod. A fi'n credu dyna beth ddigwyddodd. A O, mae fe'n boi dalentog, ond mae fe angen ffydd fi'n credu. Unwaith mae fe'n cael y ffydd yn, wedi cael ei roi ynddo fe, fi'n gobeithio a yn teimlo bydd e'n gallu dangos ei ddoniau fel pe bai. Oedd e hefyd bach yn rhy ddwfn i fi yn ymosod fyd, os fi'n bod yn bach yn fwy bigog amdano ei chwarae fe, ond o'n i'n meddwl cyn y dechrau'r tymor yn y cyndymor, oedd e'n edrych yn dda, oedd e'n edrych yn gyflym, oedd e'n edrych fel yn gallu bylchu. A bydd yn maswr dda, ond mae fe angen cael bach fwy o ffydd yn credu, os fi'n os fi'n gyfan, os fi'n bod yn gwbl gywir. Be amdano Gweilch ta? Nhw oedd un o'r gemau nos Sadwrn. Oedd ti'n ar nos Sadwrn, fel nes i sôn, be oedd, be oedd y teimlad? Ni wedi colli'r 10 munud cyntaf fi credu, oherwydd, wel, oedd Gweilch wedi sgori cais, a wedyn o'n i'n cerdded, o'n i'n mynd i dweud rhedeg, ond o'n i ddim, o'n i'n cerdded dan y grisiau tuag at y, o'r concos, ond o'n nhw wedi, fi'n credu nhw wedi sgori un arall, ond oedd, oedd knock on neu rhywbeth, fi ddim wedi gweld e, ond, ond ie, yeah, pryd ni wedi eistedd lawr, y beth gyntaf ni wedi gweld oedd dwy cic osb i Glasgow, so o'n i'n meddwl, oh, mae, falle fi ar bai fan hyn, oherwydd mae dwy gig gosb yn barod, mae fe ddim yn edrych yn dda. Wedyn mae Kieran Williams yn mynd bant yr asesiad pen, mae fe ddim yn dod nôl ar. Yn meddwl, o, oh, mae hyn ddim wedi mynd yn dda iawn. Wedyn mae'r Gweilch yn ffurfio sgarmes, mae fe ddim yn sgori, a mae Glasgow rhedeg o'r bel o dan y pyst, a ni'n meddwl, reit, mae rhywbeth positif eisiau dod mynd yn nawr, herwydd mae tri esiampl yn mynd hyn, a mae dim byd yn mynd yn dda. A wedyn mae Glasgow yn sgori o'r sgarmes 'da Matthews, mae fe'n wastad yn sgori. A ni'n meddwl, wel, mae hanner cyntaf yma, mae wedi bod, mae fe ddim wedi bod yn dda. A fi fod yn onest, fi ar bai herwydd mae wedi bod, mae'r ma Gweilch ddim wedi chwarae dda ers fi wedi troi lan. Ond ie, yeah, mae fe'n anodd, oherwydd mae, well, colli yn erbyn tîm. Mae Glasgow yn tîm dda, ond ond nhw ddim wedi dangos fe fel yn un fel, gyfarwydd da. O'n i'n meddwl falle mae mwy dy'r dy cefnwyr, ond o'n nhw jyst di stico dy'r sgarmes a well, pwy pwy sy mynd i ymateb yna, fi ddim, dyna beth o'n nhw eisiau gwneud, a nhw wedi gwneud yn rili dda. Mae Johnny Matthews, mae fe fel try scoring freak neu rhywbeth, oherwydd fi'n siŵr pob gêm fi wedi gweld e chwarae, mae wedi sgori. Fi'n credu fi wedi sgori 5 yn erbyn Dreigiau tymor diwetha. Ni'n meddwl, fel, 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 fel mae fe'n neud hynna. Ond, o'n i'n meddwl ar ôl dechrau'r ail hanner, oedd falle'r gêm ar ben, herwydd oedd Matthews wedi sgori ail gais, wedyn nath fe lan yw'r y reng ôl, oedd e wedi sgori o'r sgarmes hefyd. O'n i'n meddwl oedd e wedi chwarae really dda, herwydd mae fe'n just boi mawr. A falle dyna beth mae falle cwpl o tîmoedd Cymru falle angen mewn y pac, falle boi really fawr. Mae fe'n anodd iawn i falle stopo fe. Ond, wrth gwrs, mae'r mae pethau ariannol ddim wedi, falle ni ddim gallu cael hwnna, ond pob clod i'r Gweilch, nhw wedi ymateb nôl, oedd y cais yna gan Reuben Morgan Williams yn un really dda. Mae cwpl o ceisiau gyda'r Gweilch, maen nhw wedi, maen nhw wedi sgori ceisiau really dda dros y tymor, a mae fe'n braf i weld, herwydd mae cwpl o bobl ar-lein yn falle ar cael bach o pop ar Toby Booth, maen nhw ddim yn chwarae rygbi expansive, ond smo, fel mae Glasgow di dangos i ni dros y penwythnos, maen nhw di setlo lan 'da sgarmes, maen nhw wedi defnyddio hwnna llawer o weithiau, a maen nhw wedi dod allan o'r gêm 'da pwynt bonus, a mae, a i fi, mae pwynt bonus yn cyfri, hyd yn oed os chi'n sgori pedwar cais gyda help o sgarmes, a wedyn os chi'n sgori pedwar cais pryd chi'n gwneud fancy set play moves, wel, maen nhw costio'r un peth ydyn nhw, 5 pwynt. A pob clod i Glasgow, maen nhw wedi gwneud yna, ond fi'n credu mae rai adegau falle dy'r Gweilch. Maen nhw falle na rhyw dydd arall, maen nhw ddim yn ei cymryd. Falle maen nhw wedi, maen nhw'n dod nôl i ennill. Ie, yeah, yeah, siom i'r Gweilch, achos oedd, oedd, oedd e'n gêm oedd gallu cael ei ennill. Jyst sôn am y cais na, nath nhw'n sgori, cais rili really dda, ond yn dechrau da pas wrthol Jack Walsh, a wedyn hanner bylchiau gyda George North, a wedyn nôl mewn tu fewn. Mae fe'n... Lle mae'r Gweilch mor belled? Os wyt ti'n gweud, os wyt ti'n rhoi fel ffigwr mas o ddeg am eu berfformiadau nhw mor belled, t'mo, hanner cynta gwarthus, os ni'n onest, Malcolm Connacht yn Galway, a wedyn ail hanner rili dda. Wythnos ar ôl ennill, wythnos ar ôl ennill 'to, ond nawr colled. Lle maen nhw mas o ddeg? Ife dyma lle dylen ni ddisgwyl i nhw fod, neu ti bach yn siomi bod nhw wedi colli? Wel, wrth gweld y tymor diwetha, nhw ddim ond i ennill 5 gêm, a ni wedi gweld faint o chwaraewyr oedd wedi gadael, a ni, a nhw wedi rhoi nhw mewn ar diwedd y tymor, wedi gweld y tîm, a oedd llawn o chwaraewyr Cymru na, ti'n mo, fel Tom Francis, Alun Jones, Dan Lydiate, Ethan Roots, maen nhw, ma nhw gyd i gadael. A fi'n credu dyle fe bod fel bach mwy o fel step back, ond fi'n credu dy'r carfan yma, fi'n credu mae fe'n carfan really tyn. O'n i, o'n i yn siarad off the record yn Morgan Morse no, ar ôl y gêm Abertawe, a oedd e wedi dweud, t'mo, mae'r ma, ma grŵp, ma grŵp ma'n eitha tyn. A t'mo, maen nhw yn. A ni'n gallu gweld y perfformiad, maen nhw rhoi 100% pob wythnos, oce, okay, falle mae'r canlyniadau ddim na, ond fi'n credu ar y foment maen nhw'n neud yn iawn, oce, okay, falle mae cwpl o pwyntiau sydd ddim yn, sydd maen nhw ddim wedi cael, falle os oedd Owen Williams wedi cico cicen yn Connacht, falle mae pwynt arall yna, os maen nhw falle mwy glinigol yn y funudau ola yn erbyn y Sharks, falle mae pwynt arall yna. Os nhw wedi cloi allan y gêm nos Sadwrn, falle mae mwy o bwyntiau yna. Ond pob clod i Glasgow, nhw wedi dod nôl yn wedi ymateb yn dda, a nhw wedi chwarae yn y degau cywir, a nhw wedi ennill cic cosb, a nhw ar y flaen wedyn nhw wedi dod nôl lawr a cael y pedwerydd cais. Ond ie, yeah, ni'n bach yn picky fel na, oherwydd mae fe dal yn carfan ifanc dros ben. Ond ie, yeah, fi'n credu ar y foment, os maen nhw'n gallu cael cwpl o fuddugoliaethau yn y gemau nesaf, cyn y gemau Ewropeaidd, wel, falle bydd yn dechrau dda i'r tymor. Ie, yeah, wel, mae'n siarad am hwnna te. So, penwythnos yma, maen nhw, maen nhw'n ware yn Rodney Parade yn dyn nhw, yn erbyn y Dreigiau, a, wel, ewn ni'r Dreigiau yn erbyn Leinster gyntaf, oherwydd, sôn am y gêm, wnawn ni sôn am y gêm am y 70 munud gyntaf, falle, y 65 munud gyntaf cyn y ddau achlysur arall. O'n i'n mynd i weud gair. Oedd Leinster yn rhy gry, ond camgymeriadau y Dreigiau oedd e. Nid, ddim perfformiad gorau Leinster, oedd y tywydd yn, well, yn warthus mas yna, oedd yn horrible, o'n i'n falch o fod truck 'da fi i eistedd ynddo. Ond oedd e'n oedd e'n awful i fod yna, a ond o'n nhw mewn y gêm, ond o'n nhw byth yn edrych fel o'n allan nhw ennill y gêm. Ydy hwnna'n digon teg i weud? Ie, yeah, fi credu oedd dal falle fel gear yn y ddwy Leinster mynd lan at. A oedd sgarmes Dreigiau really dda dechrau'r gêm. A wedyn nath Leinster deall beth oedd nhw'n neud, a nhw wedi, nhw wedi syso fe mas, really. That's not the correct word, but darganfod beth nhw'n neud a nhw wedi amddiffyn really dda ar ôl yna. A wedyn, so, chi'n edrych ar y, fi'n credu oedd y trydydd cais Leinster, yr ail gais i ddod just cyn hanner amser. Oedd yna fel real kick in the teeth, herwydd os nhw'n gallu dod mewn i'r hanner, beth e, 7.3 fi'n meddwl. Dwi'n credu bydd bach mwy net o drigen wedyn yn hail hanner. A wedyn, chi dod mas, chi'n chwarae set play ar top y llinell, wedyn mae pas ddim yn mynd i ddwylo Rio Dyer. Wedyn mae, mae Sheehan a co yn rhedeg 60 metr a maen nhw'n sgori. A ni'n meddwl, wel, oedd e'n 7.3 munud yn ôl, a nawr mae fe'n nawr mae fe'n 21.3, a ni'n meddwl, wel, fel mae hwnna wedi digwydd. Ond, ie, yeah, dyna beth mae Leinster yn neud. A maen nhw mor glinigol a bopeth maen nhw'n neud. Um, wel, mae'r mae Gweilch yn falle, maen nhw ddim yn chwarae Leinster tan mis Mai, so mae llawer o amser i fi ymlacio dy'r um, dy'r prospect yn ddim chwarae nhw, ond mae'r trip, mae gêm na dod ar ôl trip de Africa, so mae'n mynd i fod yn ddiddorol. Ond, um, ond ie, yeah, i'r Dreigiau, maen nhw, maen nhw angen fuddugoliaeth nawr, i fod yn onest. Maen nhw wedi chwarae pedair gêm, maen nhw ddim wedi ennill unrhyw beth. Um, ond, ond ie, yeah, oedd Leinster rhy glinigol nos prynhawn Sul, yn onest. Ie, yeah, fi'n falch fi sôn am gais na nath Dan Sheehan greu. Um, fe sy'n pigo lan y bêl, mae fe'n dal y bêl pas wrthol mas o'i mas i, fi'n credu, Nagatai ife, sydd sy wedyn creu Nathan Jarl ar y ca. Un cymal yn ddiweddara, mae Dan Sheehan yn just, just mae fe na yn y safle rhif 15 i ddal y bêl ar y ffordd ar y, y, y tu fewn o Frawley i bylchu a creu 2 ar 1 i roi Frawley mewn yn y gornel. Ma, o'n i'n wylio hwnna yn y truck analysis da Andrew Coombs, a nes sylwi, a nes i sylwi arni, so, os ti'n weld ar y, be maen nhw'n galw fe, hide behind camera, lle tu ôl y pyst, mae fe'n anhygoel y waith mae Sheehan yn neud. Herwydd mae fe'n ma cael ei daclo, mae'n cwmpo lawr, maen nhw'n rhedeg holl ffordd o gwmpas ymosod Leinster, tu ôl y cefnwyr i gyd, i'r ail ymuno ar chwarae. Mae fe'n anhygoel. A dyna'r gwaith mae y chwaraewyr gorau yn neud, sydd ddim yn cael ei sylwi, ond mae fe wedi cael dwy, two involvements, fel nhw'n gweud, two crucial involvements ar un cais. A mae hwnna'n, mae'n anhygoel i weud. Ie, yeah, mae ma, ma, oedd pobl yn dweud, o, mae Dreigiau dyle fod yn agosa yn erbyn Leinster seconds, ond on, mae ma fe, ma fe ddim ar mae Leinster, mae ma nhw just tîm dda. A beth bynnag chwaraewyr sy'n mynd i chwarae i Leinster, okay, os mae fe'n rhywun sy'n falle gêm gyntaf yn URC, okay, mae fe, ma fe ddim mynd i fod lan up to speed, ond so, mae Dan Sheehan yw'r chwaraewyr gorau yn y byd, i fod yn onest. A smo, mae chwaraewyr eraill na, mae Kieran Frawley na, mae fe wedi chwarae dros y Werddon. Mae Nakatai na, mae fe wedi chwarae really dda dros y penwythnos. Mae Ross Byrne na, mae fe ail off y cab dy'r Iwerddon. Cynta nawr, yw e? Wrth gwrs, nawr mae Sexton wedi ymddeol, falle mae fe dy'r crys rhif 10, ond ma, pwy bynnag pa tîm mae Leinster mynd i penderfynu chwarae, okay, fel nhw wedi dweud allan dy'r Bulls tymor diwetha a roi academy mas, ond ie, yeah, mae dal tîm really dda dyn nhw. Okay, os mae fe'n falle o'r ail choice neu'r trydydd choice dyn nhw, maen nhw dal yn performio'n really dda. A wedyn pryd mae chwaraewyr tîm cyntaf dod nôl mewn, mae rai nhw ddim cael lle wedyn, oherwydd mae'r perfformiadau rhywun yn y, well, yr ail dîm, maen nhw'n dod yn flaen a fi credu maen nhw just mor glinigol dy popeth a nhw'n haeddu'r buddugoliaeth yn y diwedd. Ie, yeah, oedd cwbl o momentau fawr yn y gêm na, ti'n cic draws gan Burns sydd yn y diwedd yn ffindo ag a ffair yn y gornel, oedd symudiad dda dan y blaenwyr o kick-off, old school barbarian ffordd yn tap and go a rhyw fath o set play efe. Ond i fi, peth arall oedd, yn y rhan gyntaf, mae Dreigiau 7 pwynt i ddim lawr. Gath nhw sgarmes symudol ath mlaen, 10 llath, Joe McCarthy'n tynnu fe lawr, gath nhw gic gosb. Wedyn nhw'n cico'r pwyntiau. I fi, dyna'r foment i fel, wel, ni'n gwybod mae sgarmes sydd wedi dod da ni. Dyna beth sydd ar Dreigiau ar y foment. Oedd e'n wych math yn Munster, oedd e'n wych ar y penwythnos fyd. Cicio i'r gornel to, trio cael cais. Ond wnaethon nhw'n pwyntiau cael y tri, maen nhw'n 7 pwynt i 3 lawr. A hefyd yn yr ail hanner, ti'n sôn am y symudiad yna ar ddechrau'r ail hanner lle mae Rio Dau yn dechrau nhw bêl, pam nhw ddim mynd nôl i'r sgam symudol? Oedd e mor lwyddiannus yn yr hanner gyntaf. Wrth gwrs, yn diwedd y gêm, fel nes i sôn, nath, nath Leinster gweithio fe mas a llwyddo i rwystro fe. Ond oedd e mor lwyddiannus, o'n i'n disgwyl nhw mynd nôl ato fe tro ar ôl tro, ond oedd cico nhw bach yn wallus ar yr adegau, a oedd yr ymosod, wel, oedd ambell i foment lle oedd yr ymosod yn diffyg cyfathrebu oedd yn edrych fel. Ond oedd dau foment fawr iawn yn yr ail hanner hefyd. Um, o, ti'n basio, mae fe'n dwpdra, ynddo fe? Sorry, dim gair arall amdano fe, os na? Odi, o'n i 'di, o'n i 'di rhoi ar X neu Trydan. Oedd hwnna'n un o'r problemau pŵer, herwydd o'n i ddim yn siŵr beth o'n i'n rhoi. O'n i'n rhoi Twitter neu'n rhoi X. Oedd o'n i'n rhoi ddau a rhoi bach o slash yn y canol nhw, so o'n i'n rhoi... Oh, no. Ond, ond ie, yeah, o'n i wedi dweud, it was, it was a really silly tackle attempt by Basham. Ond... Nid tackle yw e. Oedd e ddim yn tackle, a ni wedi cael cwpl o responses, oedd cwpl o bobl wedi cael fe'n twp, a oedd e'n oedd e'n really, really twp. So ma, mae fe'n ma fe dod mewn, fi credu mae fe just bach o frustration, fi, fi ddim yn siŵr, herwydd, herwydd, so pam, pam chi'n mynd mewn dy'r dyr Ben, Ben Elin? Ben Elin? Ben Elin? Ie, yeah. yeah, Ben Elin. Yeah. Oh, so, mae ma Byrne yn really lwcus, mae fe ddim yn cael anaf really wael fyna, dy'r dyr, dyr, uh, anaf i'r pen. A i credu, oce, okay, fi, fi gweld ble mae South Point Steph Hughes yn dod dyr pryd mae fe'n cwestiynu'r dyfarnwr, ond, ond dal, ti'n mo, fel mae di'n mynd mewn fel yna, mae, mae fe'n ma fe cerdyn coch, a cwpl o pobl yn dweud, o, mae fe ddim yn cerdyn coch, ond mae fe'n, mae fe'n mae fe, mae fe'n really, really duff, a nawr mae fe, fi credu mae, mae, mae disciplinary yn ynddo fe rhyw, rhyw bryd wythnos yma, a falle, falle bydd e'n mas am, am cwbl o wythnosau. Ie, yeah, bydd e'n lwcus i gael llai na tair wythnos i gael pedair wythnos o lan, bydd e'n siŵr o fod. Oherwydd, fel arfer, ti'n sôn am edrych am intent, ife? A bych chi'n methu cynnwys intent mewn cerdyn coch. Ond yn yr achos yma, beth arall mae fe'n ceisio wneud? Dyw e ddim yn dacl, mae'r braich fel 'na, a dyna pam maen nhw'n sôn, oh, sorry, chicken elbow fel nhw'n gweud, a just call a spade a spade, mae fe ddim yn, be mae'n ceisio wneud, mae fe'n ceisio brifo a dig. A rhyw 20 mlynedd yn ôl, falle bydden nhw'n chwarae dda, ond dyna be mae Blaen Esgell fod wneud, yw brifo dig y gwrthwynebwyr. Ond yn y, yn y ffordd mae rygbi'n cael ei ware nawr, da'r TMO, da phopeth, ti'n methu wneud hwnna. Mae fe just... No, ti'n gair arall ond dwp. O'n i, o'n i si weld e'n fyw a nes i mynd, oh. O'n i'n gweld e, o'n i'n gwybod be bydd yn digwydd, cos unwaith mae TMO yn gweld hwnna, mae fe, mae fe bant, a dyna, dyna beth ddigwyddodd, efe. Ie, yeah, pryd, pryd, pryd ni'n gweld ar y pryd, ni'n gweld e'n fyw ar y teledu, a ni'n meddwl, o, mae hwnna'n bach yn, bach yn drifo. Ni ddim yn gallu gweld e fel pro, pro Ni'n gwylio ble oedd y bel yn mynd i fod yn onest, ond ond oedd, oedd dad i anfon neges i fi. Oedd e, e'n chwarae fel chwech llawer o flynyddoedd yn ôl, a smo, fe wedi dweud, o, smo, ma, ma, falle, falle yn dydd e, smo, beth, beth oedd swydd e. Mae fe'n wastad yn dweud wrth fi, oh, you know, that was my job, take a 10 out. Yeah. Ond, ond, ond nawr, oedd e wedi dweud, wedi dweud, oh, mae fe'n twp. A oedd wedi dweud, yeah, outright stupid. Ond, ond, ond ie, yeah, ma, ma, smo, ni, ni ddim yn gallu neud na ar unrhyw adeg, ar unrhyw gêm. A mae fe just warthus. Bydd rhaid ni gael Dazadi mlaen, mae fe, ma fe wedi cael en, di enwi pob wythnos mor belled, ynddo fe? Yn anffodus, mae fe ddim yn siarad Cymraeg. Mae fe gallu deall Cymraeg, ond mae fe ddim yn gallu... Fi ddim yn siŵr os mae fe gallu siarad Cymraeg fel am amser fel hir fel i wneud pod, ond um, mae ma, ma fe'n deall y basics. Ie, yeah. um, yr, y, y peth arall o dacl Screech, gath hwnna gardyn felen oherwydd ym marn y dia, dyfarnwr oedd hwnna newid, newid, newid cyfeiriad hwyr gan yr asgellwr Leinster. Fi'n cytuno 'da Andrew Coombs, a nath weud ar S4C bod yn gerdyn goch oherwydd oedd dim newid cyfeiriad, oedd yr asgellwr mond wedi sefyll yn stond bron o bod. A'n fy marn i, mae'r tacl na'n fwy beryglus na'r tacle, tacle upright maen nhw'n trial ysgoi efe. Ond mae'r tacle yna'n fwy beryglus hyd yn oed, cos oherwydd mae ma fe'n plygu, ond mae fe'n plygu fe gefn e ar, ar ongl yn fynd lan. A mae fe fel pe bai, sa'n gweud bod e, sa'n credu, t'mo, cymryd yr intent mas fel ni fod, mae fe bron fel mae fe'n head-hunting, yn chwilio am y pen, mae fe'n, y ffordd mae fe wedi mynd lan at y, at y, at y chwaraewr. Ie, yeah, o'n i'n credu taw gerdyn goch oedd hwnna, oedd e'n beryglus a bod Screech yn lwcus, sa'n gwybod os ti'n gweld e'n bach yn, bach yn gwahanol i fi? Ie, yeah, yeah, ni, ni cytuno oherwydd o'n i'n gweld e tro cynta, o'n i'n meddwl, ww, mae hwnna'n, falle mae rhywun arall mewn bant fan hyn, a wedyn o'n i'n edrych dy'r TMO, a o'n i'n meddwl, wel, fi'n gallu gweld pam o'n i wedi rhoi felyn, oherwydd oedd falle dip really fach, ond on fel ti wedi sôn, dy'r tackle, oedd e'n un sydd yn, sydd yn mynd lan, oedd e fel diagonal, diagonally lan dy'r, dy'r, dy'r tackle, so o'n i'n meddwl fe'n goch, ond just gallu gweld just tipyn bach fel mae fe'n cerdyn melen, ond, ond smo, ni, ni eisiau stopo'r y tackles mae i'r pen, oherwydd mae, mae fe, mae fe, fe gallu effeithio'n really wael. Ydy, a come on, sy'n sôn am dwy tackle sydd wedi... Oh, sorry, ni'n sôn am dwy gerdyn coch alle fod yn y gêm yna, yn debyg i gêm Caerdydd, lle oedd cerdyn felyn ar gyfer deliberate knock-on, a wedyn syth ar ôl ni oedd rhywun wedi tynnu ar, ar grys Halaholo. Fi'n credu, os mae un o'r cerdyn, o'r cerdyn melyn cyntaf ddim wedi cael ei roi, mae'r ail yn cael ei roi. A'r un peth fan hyn, os mae'r cerdyn coch yn cael ei roi, ddim yn cael ei roi cyntaf, mae'r ail un yn cael ei roi. Ond oherwydd oedd y dyfarnwr falle ddim moyn danfon dwy, dwy o chwaraewyr i'r cell gosb neu'r bant o'r car gyfan gwbl yn achos y dreigiau, nath o ddim digwydd. Um, ar ôl hynny, wrth gwrs, dreigiau yn ware gweilch fel ni'n di sôn, byd nhw heb Basham, wel, ni disgwyl. Siwt ti'n gweld y gêm na'n fynd ar y penwythnos? Fi ddim yn cofio sôn amdano'r Scarlets. Fi'n gwybod, fi'n... Fi, na, na ddod nôl i'r Scarlets. O, oh, nôl i'r Scarlets. Oherwydd, fi'n mynd i fynd yn rwy fwy rwystredig. O, na. Ie. Fi'n credu mae'r bleep machine falle angen, os, os mae rhywun... Wel, gall, gall rhywun anfon un i fi, yna, ond... Um, O, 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 wel, wel, fi'n credu mae Basham ddim yn ei chwarae di Sadwrn. Um, oedd cwpl yn dweud fod Wainwright wedi cael asesiad i'r pen, mae fe, mae fe wedi ffili. Uh, yeah. So, mae'n mynd i fod bach yn boenus i dreigiau. Oce, okay, mae Lydiate dal yna. Ond, a Eddie, wrth gwrs, ie. Ie, yeah, a um, mae Gweilch yn colli Kieran Williams hefyd. So, O, oedd y Gweilch 'di newid tactegau pryd nath Williams dod bant oherwydd nhw wedi rhoi North 13 a, a symud Watkin mewn, a nhw wedi newid tacteg tipyn bach. Um, so, gobeithio, os, os, os gall, gobeithio mae Kieran Williams yn dod nôl am, am gêm Scarlets, ond mae'r mae record mae Gweilch wedi cael lawr yn Rodney Parade dros y flynydde. Hyd yn oed pryd mae Galacticos wedi chwarae nawr, maen nhw wedi ffeindio fe'n anodd. A, yeah. a ti'n cwpl o weithiau fi wedi mynd lawr i Rodney Parade. A smo, ni, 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 ni siarad cyn y gêm, mae'n dweud, o, smo, falle bydd, bydd Gweilch yn ennill gan rhyw 10 bwynt. A ni'n ni cerdded mas, a mae, mae Dreigiau wedi ennill gan 5 neu 4 bwynt, a ni'n meddwl, wel, mae hwnna wedi digwydd. Ond mae, mae fe'n, fel y gêm Zebra, mae fe'n bach o banana skin i tîm Toby Booth. Oherwydd mae, mae ymateb dy dreigiau. Os maen nhw'n ennill y darbi hon, falle mae fe'n ail dechrau'r tymor. Maen nhw'n gallu anghofio'r gêm, pedwar gêm cynta, a nawr maen nhw darbi yn erbyn y Gweilch, mae, mae record nhw eitha dda yn Rodney Parade. Um, os mae unrhyw cefnogwr Gweilch yn, yn yn, yn gweld hyn. Fi ddim yn Rodney Parade ar y penwythnos, um, so falle bydd canlyniad yn wahanol, ond symo, um, symo, mae ma fe'n chance wych i'r dreigiau. Ond os chi'n gweld y, tî, y tîm oedd ar, ar papur, so mae'r pac, os mae'r pac y Gweilch ddim ar y top mae yna, wel, well, mae, mae, mae cwbl o cwestiynau eisiau, eisiau ofyn. Ie, yeah, sa'n credu fi'n mynd i fod yna chwaith, oni bai bod fi'n gallu brysio na syth ar ôl gêm Armenia yn erbyn Cymru yn y pêl-droed. Ie, yeah, mae deimlad fi bo... Fi'n trio meddwl nawr. Fi'n credu bydd y Gweilch yn ennill, oherwydd mae'r Dreigiau jyst i edrych... Um, dim digon arfer dyn nhw tu ôl ar y foment. Maen nhw'n... Mae Steff Hughes ddim cweit ar ei orau fel oedd e blwyddyn diwetha, felly... A wedyn hefyd fi'n credu'r un peth o Will Reid, a wedyn mae fe ddim cweit 'di gweithio 'da Will Reid a Kai Evans yn gweithio fel dau, dau playmaker fel pe bai mor belled. Sa i'n credu bod y dealltwriaeth 'na rhyngddyn nhw a'r cefnwyr eraill a ie, i fi, yr arf sydd ar y dreigiau ar y foment yw'r sgan symudol a byddwch chi'n disgwyl i'r Gweilch, wel, ar ôl yr wythnos 'ma, bydd rhaid iddyn nhw gweithio'n galed iawn ar sgarmau symudol. Oedd sgarmau symudol nhw yn, yn hanesyddol wedi bod yn gryf iawn, ond ar y penwythnos oedd e ddim ar ei orau. Ond, um, yeah, i fi Gweilch gan rhyw 12 pwynt fi'n credu, i fod yn onest. Fi'n credu allan nhw ennill yn eitha gysurus yn erbyn y Dreigiau ar y penwythnos. Na, fi credu mae fe ddim wedi fod yn rhy, rhy bell o gynlyniad, herwydd fe'n gêm darbi. Pryd bynnag, wel, tymor diwetha, oedd y Gweilch, fi'n credu nhw wedi bydd i Glasgow gatre, wedyn nhw wedi mynd i Rodney Parade a colli, a mm. dda dydd na. Oedd, oedd Jack Walsh wedi cico cic gosb yn dead, a wedyn nath e wneud drop goal conversion o'r, o'r um, so either 15 metr neu, neu o'r touchline, o'n i'n meddwl, fel mae wedi gwneud na. Ond, um, ond well, gobeithio bydd, well, os, os mae Gweilch gallu ennill, mae fe'n ma fe, ma fe falle dechreuad da ar ôl y, y blip na yn erbyn Glasgow. Rwy'n credu os, os ydyn nhw wedi ennill yn erbyn Glasgow, falle fydd mwy o hyder dyn nhw, ond mae fe dal yn banana skin er fod mae Dreigiau ddim wedi ennill dros y tymor. Um, mae, mae, mae fe'n dal fel haunted nightmares rhywle, yn enwedig, yn enwedig yn Rodney Parade. Ond os mae'n rhoi amcan, falle Gweilch gan 5. Fi'n credu mae'n mynd i fod yn rili agos, felly mae, mae Dreigiau yn mynd i chwarae rili dda. Oedd cwpl o cefnogwyr Gweilch ar Trydar yn dweud, oh, watch the Dragons play like the 2015 All Blacks next week. Ond, um, ond ie, yeah, falle ma, falle gall nhw, ond ond fi'n credu mae'r ma, ma, ma pŵer y Gweilch yn enwedig yn y sgrym, falle mynd i fod yn rhy gryf, so Gweilch gan 5. Neu real guy yn troi mewn i Ardie Savea, sy'n gallu gweld hwnna. Oedd wedi gwneud na tymor diwetha, wedi sgori ryngipiad na, a cais yn yr ail hanner, dwy gais yn yr ail hanner. Ie, yeah, o'n i fwy siarad am siap ei gorff e yn hytrach na ei allu fe'n fel asgellwr, mae fe'n asgellwr o fri, ond nid falle maint y bus. Um, reit, Scarlett. Wff. Um, fi wedi bod yn ysgoi hwn, cos oedd, dechreuon ni da'r positives, oedd Ryan Elias yn anhygoel. Ie, yeah, oedd. Oedd e'n anhygoel. Nath e, ch'mod, fi'n credu nath e fwy o fetr na unrhyw un arall, nath e bron gymaint o garis, cario'r bêl gymaint o pawb arall bron, fi'n credu. Um, nath, nath e achosi gymaint o tacle wedi cael ei fethu, a oedd e'n wych. Ond yn y diwedd, t'mo', shwt nath Scarlets colli'r gêm 'na? Wel, o'n i'n hoff iawn o'n Hamba mewnwr, ond oedd e'n chwarae deg ar y penwythnos, ni'n meddwl, beth mae fe'n neud, beth mae fe'n neud fel deg? Ond, o'n i wedi gwylio'r tua'r 5 munud ola yn fyw, a ni'n gweld e rhoi y, y chip na, a ni'n meddwl, oh, right, mae bydd Scarlets falle cico yn ei ffwrdd, a mae mwy o, mwy o fel tir, tir o tiriogaeth dyn nhw. A wedyn mae Steff Evans yn, yn ceisio cico, mae fe'n cael, cael ei cico yn charge down, a mae Lions yn sgori dan y pest, a maen nhw'n ennill y gêm. A ni'n meddwl, fel mae hwnna wedi digwydd, Herwydd fi'n hoff iawn o Hector Van Wyk hefyd, y, y canolwr, ond Fi ddim siŵr fel mae'r mae Scarlets i colli gêm na. Mae fe'n really, really tebyg i beth nath Gweilch wneud tymor diwetha yn erbyn nhw. Yn nhw wedi colli gan A oedd camgymeriad fawr dy Rhys Webb yn ail hanner, a oedd camgymeriad arall dy Nagy tua diwedd y gêm, a di sgori'r cais i ni, nath ennill y gêm. A mae Scarlets jyst yn gwneud yr un peth na. Mae'r ma, ma, ma gêm dyn nhw, maen nhw wedi en, ma bron di ennill y gêm, a wedyn mae fe'n cic really wild yn y handbe hefyd, so mae fe'n neud e'n wath. Mae, mae fe ddim yn cic dda. A... Be, be ti'n neud yn dda yw, yw weld dwy gic mor wael a, a ma, syth ar ôl ei gilydd erioed. So, mae'r ma, ma, ma ddwy gic mor wael. A mae fe'n dod at cais wedyn, ni'n meddwl, fel mae hwnna wedi digwydd, herwydd ni mae, mae llawer o ciciau, a mi'n dweud, o, mae hwnna'n cic dda. A falle mae'r bounce ddim di mynd i'r esgell, mae fe ddim di sgori yn y corner. A ni'n meddwl, wel, os ma... A wedyn ni'n gweld cic o safon really wael, a mae fe'n troi lan fel cais munud, wel, llai, well, llai neu eiliadau wedyn. A ni'n meddwl, fel mae hwnna wedi digwydd, ond ie, yeah, fel ti wedi sôn, nath Elias chwarae rili really dda. Um, ydy Owen Lloyd, yn i'n meddwl, oedd e'n dda fel deg, mwy o profiad dy fe. A gobeithio bydd mwy o gemau dy fe chwarae. Nawr, yn anffodus, mae, mae Costello allan da anaf. Ond, ond ie, yeah, fi, fi ddim siŵr fel maen nhw wedi colli yna. Ie, yeah, oedd kick Steph Evans wedi bod tair troedfedd o'r llawr. Bydde fe'n fwy anodd i ddim daro fe lawr. Um, Ond ie, oedd, ie, fel nes i sôn, oedd Iwan Lloyd disgleirio ambell i waith, cwpl o doriadau neis 'da fe, yn enwedig ar gyfer y cais cynta. A t'mo', ar ôl y cais 'na, o'n i'n disgwyl i nhw tynnu ffwrdd. T'mo', mae'r Llewod, Lions, sori, maen nhw ddim yn tîm dda iawn o gwbl. Um, sdim llawer o Mae ma, ma pac gweddol dyn nhw. Mae fe ddim hyd yn oed un o baciau gorau y URC o, o bellfor, a mae'r cefnwyr dyn nhw, maen nhw ddim, fel ti'n sôn, mewn yn y war maswr. Um, o, ie, fi, fi, fi mor rwystredig da hwnna, oherwydd mae hwnna'n dyle fod, dyle fod hwnna'n bum bwynt i unrhyw dîm o Gymru gytre yn erbyn tîm fel yna. Um, yn, yn debyg, ti'n dyle gweilch di gael 5 pwynt yn erbyn y Sharks. Um, Mae'r dwy dîm na ddim cystal a y tîmoedd eraill. A ti'n gweld wedyn pwy mae Scarlets yn chwarae penwythnos yma, wel, mae ma fe'n adlewyrchu pa mor bwysig oedd y fuddugoliaeth yma, on'd yw e? A fi'n credu mae mwy o chwaraewyr Iwerddon nôl 'da Leinster hefyd, so unrhyw cefnogwr y Scarlets yma, fi'n really flin, ond falle bydd uh, noson, nos Sadwrn chi, falle yn un hir iawn. Ie, yeah, ti'n ed, os maen nhw ddim wedi colli'r gêm, maen nhw ddim wedi ennill y gêm na, allen nhw 'di mynd mewn i'r gêm 'na yn erbyn Leinster, llawn o hyder a jyst meddwl, hei, cer amdani, be bynnag sy'n digwydd, sy'n digwydd. Ond nawr, maen nhw bron angen cael rhywbeth allan o'r gêm, oherwydd dydd ar ôl 'na, maen nhw'n teithio i'r Gweilch, wedyn maen nhw, maen nhw'n teithio i Gaerdydd, wedyn mae dwy gêm yn Ewrop, wedyn maen nhw'n, um, mae'r Gweilch yn dod i Barc y Scarlets. Mae fe'n A, wel, a wedyn mae'n teithio i, i um, Rodney Parade. Mae, mae fe mor... Mae, mae cyfnod mor bwysig fy'r Scarlets i ddod dros y mis nesaf. Oedd e'n gêm dyngedfennol yn fy marn i, oherwydd, oce, okay, dwy gêm nath nhw golli Mark yn Africa, oedd pawb yn disgwyl nhw'n golli, felly ddim golli gyn gymaint na nath nhw, ond dathon nhw nôl a gathon nhw buddugoliaeth yn erbyn Gaerdydd. Yr wythnos ar ôl 'ny, ti angen baco fe lan a ma' nhw heb. A dyna pam fi'n rwystredig oherwydd uh, yn fy marn i, dylai Scarlets bod mewn sefyllfa uh, maen ma nhw tu ôl lle dylen nhw fod oherwydd camgymeriadau ei hun. Sorry, ie, yeah, rant over fel byddai. Um, o, fi wedi colli ti boi. Ond, o, mic drop fel, ond... Um, ond ie, yeah, mae'n mynd i fod yn, mae'n mynd i fod yn gêm anodd i, i Scarlets yn y penwythnos. No, Leinster oedd i gatre. Yn enwedig sut nath nhw colli'r gêm na yn erbyn y Lions. Mae, mae fe just... Mae, mae fe'n amhosib i mynd mas i Leinster ar, os, os mae tîm really dda da chi. So, ni wedi gweld llawer o tîm mm. a, a colli'n drwm. Yeah. Yn yn enwedig ar ôl y pythnos, ni'n meddwl, hwff, mae hwnna'n mynd i fod yn gêm anodd. Ie, yeah, um, a be am Gaerdydd te? Maen nhw, ni heb sôn amdano nhw penwythnos ma. Um, Ti'n credu bod dyn nhw cyfle i ennill penwythnos ma hefyd? Um, os, ond fel ni wedi gweld dros y penwythnos, mae, mae Zebra, maen ma nhw gallu ennill gemau rygbi nawr, herwydd, um, wel, nhw wedi bydd i Sharks, a maen nhw wedi fod yn really agos dy, dy rai gemau, yn wedi cartre, nhw, nhw bron i bydd i Leinster, nhw bron i bydd i Sharks, nhw bron i bydd i Ulster. Wel, dy dwy gêm net tymor diwetha, a wedyn nhw bron i bydd i Ulster ar y diwrnod uh, cynta'r tymor. Ond nawr maen nhw dy buddugoliaeth o dan nhw, falle bydd, bydd canlyniadau dda sy'n dod i'r tîm na. Ond gobeithio mae, mae dy Caerdydd digon i mynd mas na a wneud job yn proffesiynol a, a ennill. Ond fi'n credu mae fe, fel, fel gweilch sy'n mynd i dreigiau, mae fe'n ma fe banana skin unwaith eto. Ie, yeah, fi'n fi, fi, um, fi cytuno 'da ti, ond fi'n credu dyle Caerdydd ennill. A fi'n credu, er, fel ti'n sôn, Zebre wedi cael buddugoliaeth, a fi mor fach i weld nhw'n cael buddugoliaeth, ond mae'r Sharks yn tîm wael, maen nhw'n tîm wael. Heb, heb eu sêr rhyngwladol, maen nhw'n tîm wael ar y foment, a Um, os fi'n gallu gweud unwaith to, maen nhw'n wael. A mae Zebre i gael fuddugoliaeth, ie, yeah, wych. A falle mae fe'n gallu sbarduno nhw. Ond dyn, dyma'r cyfle i, i Gaerdydd i roi bwynt lawr, a mae rhaid i nhw, er fy marn i. Um, a falle win at all costs mentality sy'n rhaid i nhw gael. Sdim, sdim ots 'da fi os maen nhw'n ware uh, rygbi afiach a ennill 7 pwynt i 3. Mae rhaid i nhw ennill y gêm a nath nhw wneud hwnna yn erbyn uh, Dreigiau a fe credu mae rhaid i nhw wneud e to oherwydd os ti'n edrych ar y wrth gwrs, ni gyd moyn y gêm i dyfu, ond os chi'n edrych ar y safbwynt Gaerdydd, maen nhw moyn cadw Zebra lawr, oherwydd t'mod, os mae'r timoedd Eidaleg yn cryf, cryfhau fyd, wedyn, wel, mae fe'n mynd i fod yn dym, dymhorau anodd iawn i dimoedd Cymru i, fynd, i ddod yn y tymhorau pell, yn dweud? Wel, mae Bennett yn dal, dal ddim wedi colli gêm eto. Oedd yeah. nhw yn penwythnos yn erbyn y Stormers. O, os mae, os mae, Caerdydd, os mae Caerdydd felly ddim yn ennill allan yn yr Eidal, mae gêm fawr dyn nhw erbyn y Stormers yr wythnos wedyn. Mm. A falle bydd angen fuddugoliaeth yn rhywbryd yn ystod y wythnos nesaf. Ie, yeah, cytuno. Um, ti moyn sôn am yr, uh, beth sydd wedi dod mas yn yr awr diwetha, wel, dwy awr diwetha, neu Fysa ni cael cyfle i edrych dros uh, yr, um, well, the big one, efe? The, the, uh, uh, investigation mewn i'r sefyllfa yn y WIU. Ti wedi cael cyfle i edrych dros fe mor belled? Uh, fi wedi gweld y, y headlines, ond fi ddim wedi darllen e'n gyfan, ond mae fe, mae fe ddim yn edrych yn dda i fod yn onest. Fel nath ni gweld y documentary y dechrau'r flwyddyn, oedd e, oedd e ddim yn edrych yn dda pryd ni, ond nawr ni wedi gweld beth sydd wedi dod mas o'r review na, mae, mae fe ddim yn edrych yn dda. Gobeithio mae'r pobl sydd nawr yna yn, yn dechrau'r swyddi newydd yn gallu newid sut mae'r, maen nhw, maen nhw'n gweithio, oherwydd ar ôl gweld, o'n i wedi gweld un neu doi falle tweet neu, neu post ar, ar trydan, ond, ond, ond mae, mae fe ddim yn edrych yn dda o'r, or ôl gweld just, just the headlines. Ie, yeah, fi'n cytuno, mae ma, ma, rhyw ffordd mae fe bron yn wath i weld e mewn du a gwyn yn dweud ar bapur, well, bapur digidol beth o bai. Um, ond ar y foment, y ffordd maen nhw yn siarad, falle gall rhywbeth dda dod o'r review a bod yna gwelliannau yn y dyfodol. Mae rhaid fod, i fod yn onest, oherwydd y sefyllfa oedd na oedd e ddim yn, um, wel, maen nhw'n sôn am pa mor um, yr anhawster oedd da pobl, yn enwedig menywod i weithio yn yr undeb. Um, a rhaid bod yna sefyllfa gwell yn y dyfodol oherwydd ar y foment mae fe ddim yn sefyllfa dda ar gyfer beth sy'n rhedeg ein gêm well, rhyngwladol, supposedly, ni. Um, am y dyfodol pell a dyfodol fuan. Uh, unrhyw beth arall dyn ni sôn amdano, felly, uh, wel, un peth arall, sef ar y penwythnos yma, rhyw fath o um, gêm rhwng dwy o sêr falle y dyfodol a sêr, un o sêr Cymru ar y foment, sef Louis Rees-Zammit yn erbyn Feyi Waboso, wrth i Exeter gweld chwarae yn erbyn Gloucester. Um, Ti wedi gweld unrhyw beth o, o'r ddwy na'n ware mor belled tymor hyn? Ni wedi gweld Exeter prynhawn dydd Sul ar ôl gêm Dreigen nhw ar ITV yn erbyn Northampton Saints. A oedd, wel, oedd Ethan Roots i sgori, so oedd hwnna'n gwneud fi'n eitha hapus. Os mae os mae gallu dod nôl, o, ni, ni, ni dwy'n cwpl o chweir Exeter, oedd, oedd ddim hawl dyn nhw dwy'n Ethan Roots, oherwydd oedd yna, oedd yna just just un oedd, oedd y gutter punch. Yn enwedig ar ôl y gêm y Saracens yn, yn Ewrop, a wedyn y dydd wedyn mae, mae Exeter dwy'n Ethan Roots a Joe Hawkins i feddwl, oh, great. Ond, um, ond ie, ni wedi gweld y gêm na, oedd, o'n i ddim yn really, o'n i ddim wedi gweld llawer gan Exeter, oedd Northampton i chwarae'n really dda. Um, oedd, fi credu ddim llawer dy Exeter wneud yn, yn enwedig yn ymosod. Um, fi ddim wedi gweld unrhyw beth gan... Um, o, oh, beth yw'r... O, oh, fi'n gofio beth yw'r um, gair Cymraeg am Gloucester nawr. Um, yeah, a fi. Dyna pam nes i gael nhw Gloucester. Oh, newn ni, newn ni cywiro fe wythnos nesaf. Oh, that's, that's the quiz question next week sorted. Ond, um, ond ie, yeah, ni wedi gweld cwpl o clipiau. Wel, yr unig clip ni wedi gweld o'n nhw oedd pryd oedd Russell di, di, di wneud bach o siwsiwn i'r uh, shed. So, um, ond mi un o'r ffrindiau fi ar y cwrs yn prifysgol, mae fe'n cefnogwr fawr o, um, o, o Gloucester, so ni'n cael tymed bach o insight o, o chwaraewyr sydd ddim wedi chwarae dda. So, ie, yeah, mae'n fod yn gêm diddorol. Um, dwy dîm sydd ddim, di ddim di ennill dros, dros, dros y penwythnos diwetha, so ie, yeah, os, os, os Ethan Roots yn sgori eto, wel, unrhyw beth gallu digwydd. Ie, yeah, um, un peth arall i sôn amdano yw Allianz Prem yn dechrau nôl, um, wel, gyda ar TNT am bach o'r flwyddyn fyd. Um, bach gweld bod uh, rhywun wedi cymryd hwnna lan i, i ddangos hynny dros y flwyddyn nesaf. Uh, llawer o merched Cymru yn warae yn y gêm cyntaf, sef gêm Fryste yn erbyn Sale. Edrych mlaen ar gyfer hynny, fi'n credu Sale dal yn cael ei hyfforddi gan Rachel Taylor fyd sy'n sy Cymraeg, Cymraes, uh, cyn gapten Cymru wrth gwrs. Um, unrhyw beth arall ni heb sôn am Iestyn? Neu ni wedi sôn am bopeth, falle? Wel, ni ddim wedi gwneud quiz wythnos hyn, so mae hwnna'n ma hwnna mynd i digwydd wythnos nesaf. Ond, um, ond ie, yeah, fi credu mae, ma popeth ni wedi ni di sôn amdano a, a trafod, so ie. Yeah. Ie, yeah, wel, ni, ni wedi gweud bydd yna, wel, fi wedi gweud dau fuddugoliaeth i Dîmoedd Cymru wythnos nesaf. Iestyn, beth ti'n mynd am? Ie, yeah, dau. Um, Caerdydd a, a, a'r Gweilch. Er fod mae fe, ma fe gallu digwydd fod Dreigiau yn mynd i dod allan o dim byd a ennill, ond, ond falle mae yna fi edrych ar ôl gemau cyn. Ond, uh, ond ie, yeah, gobeithio bydd, bydd o le, wel, gobeithio mae un arall, un fuddugoliaeth arall dy'r, dy'r derby. Ond nawr fi wedi dweud na, mae hwnna'n mynd i gorffen fel gêm gyfartal. Os chi moyn hasto ti, lle wyt ti penwythnos yma? Ti lawr yn Sardis neu? Na, fi lawr Talbot Athletic Ground. Oherwydd mae, mae Ponty oddi gatre, so fi lawr yna. So os mae unrhyw un eisiau taflu rhywbeth fewn o fi neu, neu, uh, neu, neu cael chat, fi lawr, fi lawr yna. A, o ie. Yeah. Ie, yeah, fi'n eitha dawel penwythnos yma. Fi'n uh, gweithio ar gêm, wel, falle'n gweithio ar gêm Cymru pêl-droed, ond uh, heblaw ni, fi'n eitha dawel. So, os mae unrhyw un angen unrhyw beth, na, newn ni stopo fan cyn i fi wneud shameless plug ar ddiwedd y pod. Um, diolch fawr i ti, Iestyn, a diolch yn fawr i bawb am wrando i bodlediad Rygbi Cymru. Byn ni'n ôl wythnos nesa. Um, gallu dilyn ni ar gymdeithas, um, cyfryngau gymdeithasol a gwrando i'r podlediad ar bethau fel Spotify, Apple a hyd yn oed fi'n credu mae fe ar YouTube fyd. So, ie, yeah, diolch yn fawr am wrando a tan wythnos nesaf, hwyl fawr. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. Sports Social Podcast Network.